Den him gi mi a juke nuh batty. Den him gi mi a juke nuh batty. But mi ketch gonorrhea, yuh know. Yuh cyaan be a gyalis if yuh nuh ketch gonorrhea, yuh know. Yes, sir. A Mad Ras whole team link up. Ambara, Godfather. New Kingston did always deh bout? No, man, New Kingston was a race track, yuh know. Yeah? Yeah. New Kingston near Natsworth Park. Never know dat, yuh know. New Kingston was a race track, Natsworth Park. Di whole a New Kingston, like, basically. Yeah. So yuh did have Papine, Half Way Tree, Downtown, New Kingston New. Dat was a race track, yuh seh. Portmore was what? Portmore was a swamp. Big swamp. Big alligator, just a swamp. I memba when Portmore did a build up. Den dem dredge di sea and build up, yeah. Wharf did always deh bout? Yuh mean wharf? Yuh mean like when ship come? Yeah. Yeah, but di ship, di wharf weh used to come was downtown. Oh, like waterfront dem side? It was waterfront. Down dem side, okay. Dat's a wharf did deh originally, okay. It was time nice, man, 'cause yuh coulda walk di street. Coulda walk di street anytime a day, anytime a night. Yeah, till night. Can sleep wid di door open too? Yeah, man. And cook shop nuh lock. All on East Queen Street come light deh. What dat? East Queen Street, dis weh Central Police Station. Right out a Willow Road. Yeah. It coming like nobody nuh sleep. Di first time mi a look a gyal as a young bwoy, mi buy a pussy, yuh know. Dat a yuh first pop? Yeah, mi first pop. Yeah, how much? When yuh get di first pop? Mi nuh memba. Yeah. But mi a buy a pussy. Buy a pussy, yeah. Di gyal look good. Yeah. Yeah, mi mount pon her. Because yuh haffi buy di ticket fi di whole, fi di, weh yuh go fi lodge. Oh, so yuh haffi buy ticket fi go in. Yeah. Fi put in some work. Yeah. Okay. And yuh haffi pay her, pay her fi di fuck. Yeah. So when mi a work, and mi pop, mi a relax. Mi ask mi, mi pop, mi seh, "Yes, man." Mi seh, "Yuh money nuh done, man, tek a toonie and fling off mi bloodclaat, man, dat mi nuh buy pussy." So yuh seh yuh lose yuh virginity, yuh seh as yuh come, yeah, she seh yuh money done. Yeah, that's it. So I walk, mi seh, "Mi a rest, yuh know." "Yeah, yuh pop?" Mi seh, "Yes, man." "Yuh money nuh done, man." And fling off, right, toonie and From dat yuh nuh buy no more front. No, sir, mi nuh buy no more. 'Cause yuh a man after yuh pop, yuh waan relax likkle bit. Yeah, yeah. Yeah. Waan mek a second. Ah, second round. Yeah, so yuh fucking money done, yuh know. And dat mi nuh buy front again. Yeah. No man nuh waan yuh tell mi nothing, yuh know. Mi waan gain experience. Straight. Mi waan experience, experience. So what she did, she have di bucket, and dat she did use fi ketch it? I don't know. All I know, all I know, she did look good. Yeah, hot gyal. Hot gyal, 'cause mi love follow up di gyal, di batty dem, yuh know. Yeah, cock up. Yeah, di cock up. Fat ass. Yuh money done, yuh know. Yeah. 'Cause mi nuh man love mek a second. Yeah. But yuh probably haffi pay fi di second, and dat she did want. Yes. Yuh pay fi yuh second. Yeah, yuh haffi pay fi di second. One time, likkle bredrin buy a one fuck and it's a certain time, yuh see mi? And not even pop, yuh know, it's a time, yuh know. She give him a time, yuh know. Di dawg a wine, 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 time gone, dawg a wine, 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 and she a seh, "Yo, time done, yuh know." I seh, "Yo, give mi 5 more minutes." Still a wine. Dawg go 5 minutes, but never give her extra though. Right now, prison inna dem gyal, yuh know, 'cause dem pussy get big. Big pussy. As a man seh, when mi a young bwoy seh, "Why yuh waan see mi go inna pussy like big, yuh young bwoy, all yuh hold on pon a corner, man." Yeah, pon a corner, man. So mi a seh, "Pop, mi a ram, and mi a juke left, and mi a juke right." Yeah, edge everything. And di pussy. Big. So mi ram, and so mi juke. A so mi juke, so mi juke, a so mi juke. Ram, juke, juke, ram, juke, ram. Hold on pon a corner, man. Yeah. One thing wid gyal, yuh cyaan done dem, yuh know, Papa. Done? Dem done yuh. Mi up yah at 37, woman, mi seh, fuck a woman one day, yuh know. Yeah. 37, mi see pon di TV dem show. And she nuh go, she nuh mek noise yet. So if we done dat. Oh, if we done dat. Line long, and she seh she not even mek a noise. She not even answer. A 37 man run through dat, and she not even mek a sound. Mi deh one time I see pon TV. 37, can show yuh. How di DJ seh, who seh woman can done? Man can't done. Can't done. Never vex a gyal weh pussy yet, yuh know. Yeah. Mi vex? No, sir. If mi a look yuh and yuh seh yuh nah gi mi pussy, yuh gwaan. Gwaan, gyal. Mi nah vex, yuh know. 'Cause sometimes, to mi right now, inna my life story, some woman weh mi a try fi get close to, inna my life story, mi look and siddung, a good thing, good Lord, like di Father, yuh know seh, like di Father know seh mi nuh fi go down deh. 'Cause dem nuh ready. Dem retarded right now. Dem nuh look good. But mi nah lie, still nuh, Papa, fi born inna your time and grow up and nuh catch AIDS, yuh know, yuh bless, yuh know. Yuh bless, yuh know, 'cause Well, AIDS come up afterwards. Which year dat come up? AIDS thing, this AIDS come up. It's a lab thing, yuh know. Yeah, nuff a dem thing a lab. Mi nuh memba when. Mess up black people. Mi nuh memba when. Yeah. If dem build it inna lab and dem fuck dem, South Africa and dem do it, yuh know. South African, but man, dem build it and dem catch dem. True dem waan fuck di black gyal, dem catch dem. But yo, fi yuh ride through di whole a your 83 years worth a life and nuh catch AIDS, oh, mi a tell yuh. And mi never could use boots. Yeah, dat mi a seh, man. Dem train we fi use dem thing deh. But mi a man weh love finger pussy, yuh know. Yeah. 'Cause finger some pussy and stink, yuh know. Yuh know something nuh right. Yuh know something nuh right. Something nuh right. And when yuh see yuh hood nah stand up, nuh force it. Don't force it. No, nuh force it. Follow your mind, follow your hood. Sick. Follow your head. But mi catch gonorrhea, yuh know. Yeah, yuh done know. Catch gonorrhea, yeah, about two times. Two times. One gyal thing. Inna your whole career? Yeah, one gyal. Oh. And if yuh see gyal, she a bar gyal. She work inna bar. Pretty as fuck. Yeah. She look mi too, yuh know. When yuh seh she see di bandy leg, di man seh she want to off a yuh. Yeah. One buck. Come shot yuh. She gi mi some with a big rifle. Inna di lane, she gi mi some argument, yuh know. Yeah. And mi just follow her up. And a di day dat she gi yuh piece, or? No, mi time and she gi mi two shot and mi bumboclaat. Bye, bye. Man put a piece a hot iron, like, and push mi a mi hood. Then him juke mi a mi back, tek di piece a hot iron, put pon piece a iron. Yeah. Then him gi mi a juke a mi body and some fi siddung. Juke mek yuh cramp to bloodclaat. A doctor did dat. Yeah, but if yuh don't get rid of it, yuh sick, yuh know, it stink, yuh know. Yeah, it stink. Wow, I want come like cream. Stink. Stinking cream. Yuh would run, yuh know. Run your breath. Like nose. Run your breath, man. Mess it up. What? Stink, man. Run your breath. It leak. It's running, man. I coulda want piss up it. Run your breath. Yo, I know dem seh, yo, Papa, mi bredda dem seh, yo, yuh can't be a gyalis if yuh nuh catch gonorrhea, yuh know. Yes, yes, yes. Two time I catch it. Yeah. One time, last time, a doctor friend, mi have a doctor friend, and a him mi go and check. Him seh, "Beery, stop do it, leave dat gyal, yuh know, 'cause, yeah, if it go in here, if it catch it, and go in your system, and mash up your system." Mash you up, yeah. Mash up your system. Jah Jah. Still, yuh know, still alright, yeah. But as a youth a grow up, seeing back inna yuh days when yuh a grow up as a youth, yuh woulda consider yuhself as a gyalis? No, come on. Yuh ever get bun yet? Yes, sir. Yuh ever get bun yet? Bun? Yeah. By woman? Yeah. No, brother. What? Yuh seh yuh coulda work inna bakery. Bun hot though. Bun nuh hot. But it name Bun. All yuh do, all just program yuhself, yuh want crutches, yuh nuh want no loving. Yeah. And something yuh seh yuh go a bed with. A real talk. Mad, yeah. Yuh mad, yeah. It best fi learn off a next man mistake. Yeah. See it do a man bad, just don't mek it do yuh dat. Yeah. Real man. Oh, run, run it, run it, run it, run it, run it, run it, oh, oh, run, run it, run it, run it, run it, run it, run it, oh, oh, yeah. I'm running up, I'm running up a check. I got a bad bitch, she pull up in a topless. Ass fat, yeah, you know I got it hideous. Balling on these niggas, they don't wanna see me fucking go.